Horas, salom ma hubanta haganupan inang, arap do uhur nami, hita haganupan ibagas na sehat tene. Semangat, pori pe masa pandemi on, lape boi do humbanta, tetapi lang mapakurang hita ibagas na mamuji Tuhan sekalipun memang masih lewat video banta panorang on. Tapi haganupan in tetap ma pake hita ibagas na mamuji Tuhan, bersyukur, pori pe kondisita bani na i rumahta be pe beribadah. Dear inang, paima ipungkah hita kebaktianta, pasirsir hita ma dirinta ibagas mamungkah kebaktianta, paima ai dear saat teduh ma hita lobei. Amen. Pungkah hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu. Ulang ma ho marpangunsandeian bani pingkiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami. Marhiteihon TonduyMu na pansing in, ungkab Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparimbagaskon hataMu na gabe hagoluhan nami. Amen. Dear, puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 242. 242, ayat 1 pakon ni ayat na paduahon. Dan, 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 dan. Dodingkon hita. Ham Tuhan Jesus, Raja ni ganupan, tubu humbai Bapa in. Haholonganku, sisombahonku, sahalak Ham do Tuhankin. Talun jenges do, juma pe jenges do, na marata-rata in. Jesus tarlobih bai hajengeson, sibahen malas ni uhur in. Martonggo ma hita. Ham Jesus Tuhan nami, Tuhan na totap setia mangidopi, mamasu-masu, mangkolongi hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibere Ham bannami gogoh kesehatan panorang on, boi hanami totap rap pakon ni Ham manjalo hataMu. Tuhan, porsaya do hanami, i tongah-tongah nami do Ham. Parsahapkon Ham hanami Bapa, humbani hataMu in, ase lang sibar manangar hanami, tapi boi tongon-tongon ipahusor-husor hanami, iparimbagaskon hanami janah ihagoluhkon hanami in, sehingga ganupan pangabak nami, goluh nami, uhur pingkiran nami, romban hubani harosuh ni uhurMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ham ma tongtong na gabe sijoloman bannami, ase totap hanami Tuhan margogoh manlangkah bani goluh nami on. Idop ma Ham Tuhan, hataMu in ma tongtong na gabe panondang bannami, rigapan bannami, ase totap hanami Tuhan torang uhur nami ibagas na manaruskon haganupan bage-bage ni panggulmi ni goluh nami. Tarima kasih Bapa, Padaoh Ham sagala na mangganggu uhur pikiran nami, sagala kuasa-kuasa ni sibolis. Tapi pitah ma nami Tuhan, uhur pikiran nami tartuju pitah hu Bamu tumang. Ibagas Kristus Jesus, tangihon Ham ma tonggo pangindoan nami on. Amen. Hita ganupan inang, na gabe ambilan banta bani panorang on ibuat humbani Pilippi 4 ayat 10 das hubani ayat 20. Pilippi 4 ayat 10 das hubani 20, irik-irik hita ma, ase ibasahon hanami. Malas ni uhur ni si Paulus halani sibere-bere na jinaloni. Malas tumang do uhurhu ibagas Tuhan in, halani mangulaki use nasiam nuan, mansarihon na porlu bangku. Tongtong do ipikirhon nasiam pasal ai, tapi na so adong do hasompatan bani nasiam. Seng halani hurangan ahu, ase huluarhon ai, ai domma huguruhon mangkadearhon na adong. Hubotoh do manggoluh ibagas na hurang. Hubotoh do ibagas na marlobih-lobih. Domma ilatih ahu bani haganup, bosur pakon loheian, marlobih-lobih pakon hurangan pe. Haganup do tarhorjahon ahu, marhiteihon Ia na mampargogohi ahu. Tapi tene, dear do pambahenan nasiam in, ai tatap nasiam do hasosakonku, ai ibotoh nasiam halak Pilippi do, na so adong sobali nasiam, kuria na hubahen hasomanku, mambahen parhiraan pasal na binere pakon na jinalo, sanggah na mamungkah mangambilankon Ambilan Namadear in, dob na hutadingkon Makedonia. Ai hu Tessalonika pe domma itongos nasiam na porlu bangku sahali dua hali. Sedo sibere-bere ai na hupindahi, tapi buahni ai do na hupindahi, na gabe idou bani nasiam. Domma hujalo haganup, anjaha marlobih-lobih do ahu. Marlobih-lobih tumang do ahu nuan, dob hujalo tinongos nasiam, marhitei si Epapraditus, ai ma uap na misbou, galangan na hinamalaskon ampa hinarosuhkon ni Naibata. Tapi gokan ni Naibatangku do sagala na porlu bani nasiam, domu hubani habayakon ni na sangap ai, ibagas Kristus Jesus. Anjaha na sangap ai, anjaha hasangapon ma bani Naibata Bapanta in, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hita haganupan inang, pasti haganupan do hita on ongga mangalami sukacita ataupun malas ni uhur. Janah bahat do mambahen hita situasi na masa, keadaan, mase hita bani malas ni uhur. Somalni hita mangalami malas ni uhur ai, ai ma ketika aha na iarapkon uhurta, aha na sihol jumpahkononta, boi terpenuhi. Pasti do ai. Anggo jumpah ma sininta ni uhur, jumpah pangindoan, pasti malas tumang uhur. Misalni, anggo martonggoi hita, misalni, ase adong boi niombahta marsikolah, tamat, horja, dapot ai, malas tumang uhurta. Anggo misalni hita kepingin sesuatu, anggo jumpah ai, pasti malas do uhurta. Anggo misalni dong homa ni duitta, pasti malas do uhurta. Dong jabatan, pasti malas do uhurta. Sehat kita, juga pasti hita mengalami malas ni uhur. Dan banyak hal yang lain, dan biasanya secara kacamata dunia, malas ni uhur atau sukacita ai, ai ma anggo hita mandapotkon, manjalohon aha na ibagas uhurta. Dan itu tidak salah. Pasti dear do ai tene. Tetapi apakah memang Anggo nongkan yang menentukan malas ni uhur halani horja, halani materi, hal hinadongan, sonaha anggo bois ai? Apakah kita masih memiliki malas ni uhur atau sukacita? Tentu ada berpengaruh tene. Ase anggo malas ni uhur ai ditentukan oleh apa yang kita raih, apa yang kita dapatkan. Anggo lang adong be ai atap bois ai, boi do mempengaruhi hubani malas ni uhur. Hunjon tangkas laho paingatkon hita bahasa memang malas ni uhur, sukacita yang sesungguhnya bukan karena kita mendapatkan apa yang kita miliki, apa yang isurahon ni uhur. Tetapi hunja do? Mangihutkon kesaksian atau pengalaman ni Paulus lewat firman-Ni bani ambilan sadari on, terkhusus bani kitab Pilippi. Isobut do kitab Pilippi on, ai ma surat sukacita, surat malas ni uhur, ya. Berulang kali ada ungkapan-ungkapan jumpa ijon, bersukacitalah, bersukacitalah. Dan yang sangat terkenal dan mungkin kita sudah menghafal, Pilippi 4 ayat 4 mengatakan, bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Lalu bagaimana sebenarnya kondisi situasi yang dihadapi Paulus ketika itu? Anggo yang sedang dialami Paulus sebenarnya pantas membuat dia bergumul, membuat dia bersedih, bahkan membuat dia menangis. Karena apa? Karena dia sedang dalam penjara, di dalam ketertutupan, tidak bebas melakukan segala sesuatunya. Namun, hal yang luar biasa, Paulus mampu bersukacita, marmalas ni uhur, dan dia juga yang menyampaikan hu tongah-tongah ni kuria Pilippi mangkatahon, nongkan bani Pilippi 4 ayat 4 ai, marmalas ni uhur ma nasiam tongtong ibagas Tuhan in, hulakon mangkatahon, marmalas ni uhur ma. Itu artinya, malas ni uhur ni Paulus bukan karena apa yang diraih, situasi keadaan yang dia alami, bukan. Tetapi ternyata malas ni uhur, sukacita ai adalah tergantung bagaimana hubungannya dengan Tuhan. Bagaimana hubungan kita dengan Tuhan itu sangat sekali menentukan tumang bani goluhta on. Ase hape ni orang-orang yang selalu dekat dengan Tuhan, yang selalu membina komunikasi yang baik dengan Tuhan, yang selalu bergaul dengan Tuhan, dia sering sekali mengalami sukacita sekalipun hidupnya mengalami banyak ketertekanan, banyak menghadapi pergumulan demi pergumulan. Dan itu hal yang luar biasa, di mana kebahagiaan, sukacita ai, ai ma kita dapatkan tergantung hubunganta dengan Tuhan. Hita inang, ai do ma gene sobut ambilanta sadari on. Nini bani ayat 10, tene. Ada kata malas ni uhur ijai. Age idah hita ayat 10. Malas tumang do uhurhu ibagas Tuhan in. Ya. Malas tumang do uhurhu ibagas Tuhan in. Lang ihatahon malas tumang do uhurhu, halani au domma sonon. Halani gok sononku, halani sonon keadaanku, tidak. Tetapi nini malas tumang, ada kata tumang. Malas tumang do uhurhu ibagas Tuhan in. Kenapa Paulus merasakan sukacita? Adong hal na luar biasa bani kitab Pilippi on, na mambaen malas ni Paulus ibagas Tuhan, nini ayat 10 ai, halani jemaat Pilippi senantiasa care, peduli, perhatian kepada Paulus yang sedang terpenjara, yang sedang mengalami pergumulan karena Injil Tuhan. Dah hita ayat 10 nongkan ai. Malas tumang do uhurhu ibagas Tuhan in halani mangulaki use nasiam, nuan mansarihon na porlu bangku. Ya. Mansarihon na porlu bangku tongtong do ipikirhon nasiam pasal ai, tapi na so adong do hasompatan bani nasiam. Mari kita lihat, inang. Bagaimana perasaan, bagaimana hati, bagaimana kepedulian jemaat Filipi kepada juak-juak ni Rasul Paulus yang sedang dalam tutupan ai, mereka terus membina komunikasi. Holong mereka holong yang sungguh nyata, yang tidak sekedar teori. Hunjai botoh hita ai. Dan Paulus menyaksihon ai nini, ijon isobut nongkan ai, halani isarihon nasiam do na porlu bangku hansa lang adong hasompatan. Mase? Karena Paulus di penjara dan jemaat Pilippi i Pilippi. Ai langsung sonari on tene, anggo butuh kita mangan, butuh kita mangirim makanan, boi i-GoFood-kon, boi i-Grab-kon. Tapi ulang sonai, terlalu jauh jarak mereka. Tapi yang pasti ada niat, ada kepedulian ni kuria Pilippi hubani si Paulus yang sedang terpenjara. Bahkan anggo isobut ni 16, ini pengalaman ni Paulus dompak kuria Pilippi nini, age deh kita 16. Ai hu Tesalonika pe domma itongos nasiam na porlu bangku sahali dua hali. Ya. Ternyata jemaat ini luar biasa perhatiannya kepada Paulus selaku juak-juak Naibata yang sedang bergumul. Tetapi aha do malas ni Paulus? Malas ni uhur Paulus sebenarnya bukan soal pemberian itu. Sekalipun itu perlu dan dibutuhkan. Sekali lagi, sukacita Paulus bukan karena jemaat memberi sesuatu kepada Paulus, tidak, walaupun itu perlu. Tetapi aha do nini, ibalosi bani 17. Ida kita ijin. Sedo sibere-bere ai na hupindahi, tapi buah ni ai do na hupindahi. Luar biasa, inang. Bukan pemberian yang kucari, tetapi buah daripada iman jemaat Pilippi yang luar biasa sudah bertumbuh. Malas tumang uhur ni Paulus karena pelayanan penginjilan yang dia lakukan di tengah-tengah jemaat Pilippi ternyata ada buahnya. Ternyata ihagoluhkon kuria Pilippi, dan itu luar biasa kebahagiaan, malas ni uhur yang tidak bisa diukur dan dinilai. Ai ma ida kita, inang, kebahagiaan ni Paulus tene. Ada saling, baik Paulus maupun jemaat Pilippi. Paulus menginjili i kuria Pilippi dan Pilippi merespon, dan buah daripada firman itu taridah humbani kuria ai ada kepedulian hubani Paulus ni buah ni ai do. Ya, buah. Ternyata buah dari jemaat Pilippi ibagas persekutuan penginjilan na domma ipadas Paulus, ternyata mereka membuahkan buah yang luar biasa yang bisa dinikmati Paulus dan juga orang lain. Artini, naha do sonari hubanta on. Tontu hita sejak kita lahir, ya, domma Kristen hita. Sampai hita mengerti, memahami, maruhur tentang bagaimana kuasa firman Tuhan, tentang bagaimana keselamatan itu, domma arusi hita. Tetapi bagaimanakah buahnya? Di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah persekutuan kita, di tengah-tengah masyarakat lingkungan kita, domma na ni marbuah. Anggo Paulus mangkatahon sedo apala sibere-bere ai, age pe porlu do ai. Tapi buah ni ai do. Buah ni haporsayaon ai do. Buah karena kedekatan dengan Tuhan ai do. Anggo be kita evaluasi, inang, masalah pribadita be. Domma sonaha nani buah ni haporsayaonta yang membuat orang lain tenang, membuat orang lain tersokong, membuat orang lain kuat, membuat orang lain terhibur. Dan itulah yang dirasakan Paulus. Dia merasa kuat, semangat, terhibur sekalipun dalam penjara karena jemaat Filipi sudah memberikan buah-buah yang luar biasa cengesni tene. Dob ai nini ijon, ipataridahkon do sonaha hagoluhan ni Paulus, kondisi yang dialami siganup ari. Ayat 12 manobut. Hubotoh do manggoluh ibagas na hurang. Hubotoh do ibagas na marlobih-lobih. Domma ilatih ahu bani haganup, bosur pakon loheian, marlobih-lobih pakon hurangan. Kita tahu bersama, Inang, bagaimana latar belakang kehidupan ni Paulus, ya. Yang tadinya orang yang serba wah, yang kaya, yang berpendidikan tinggi, tetapi karena Kristus dia tinggalkan semuanya. Dia tahu bagaimana hidup bermewah-mewah, hidup berkelimpahan, tetapi saat mengikut Tuhan di dalam keterbatasan dan juga kesederhanaan. Ai dison bani 10 ayat 2 mangkatahon ini, huboto do manggoluh ibagas na hurang. Horjani manenun tenda tene. Secara ekonomi serba terbatas. Bahkan anggo bani Galatia isobut teks na legan, mampar-ampar do hanami, mangkar modom, lang mangan, hona pahiri. Menderita betul do ia. Ya, menderita betul. Artinya, pengalaman-pengalaman Paulus selama menjadi pengikut Tuhan, suka duka, secara pandangan dunia memang mungkin menyedihkan dan menyakitkan. Tetapi pandangan Tuhan, di dalam Tuhan ada sukacita yang luar biasa. Age pe mengalami kesulitan secara parduniaon, hurang ni tene. Tapi au domma hu terlatih, Indonesia malah sonon. Aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan. Domma ilatih ahu bani haganup, bosur pakon loheian, marlobih-lobih pakon hurangan pe. Apa artinya ini? Kalaupun dalam kondisi yang kurang, dalam kondisi na loheian, tidak membuat dia bersungut-sungut dan jatuh ke dalam dosa. Tentu perlu do sipalajaronta on, sitiruon bani Paulus. Poru pe ibagas na hurang, ibagas na loheian, lang ai mambaen ia daoh humbani Tuhan. Age ibagas na hurang, ibagas na bosur, marlobih-lobih, domma ialami haganupan ai. Age pe mungkin secara jolma mahol do manjalo perubahan yang drastis. Perubahan yang secara berkelimpahan, bermewah-mewah, menjadi hidup apa adanya. Hidup sederhana. Mahol do secara jolma. Tetapi bagi Paulus, dimampukan, dikuatkan menghadapi haganupan situasi ai. Dong hujai do kesaksian ni bani Pilipi 4 ayat 13, dan teks ini teks yang sangat terkenal, bahkan mungkin kita semua menghafal ayat 13 manobut, haganup do tarhorjahon ahu marhiteihon Ia na margogohi ahu. Ya. Dia kuat, dia dimampukan secara manusia galek, tetapi dalam Tuhan, Tuhan menguatkan, Tuhan menolong, Tuhan memampukan Paulus melewati setiap pergumulan demi pergumulan yang dihadapi oleh Paulus. Ase sada kekuatan do on bani Paulus age bani kuria ai age hubanta panorang on, bagaimana kita belajar mencukupkan diri dengan setiap keadaan. Tontu Bapa Inang bahat do pengalaman ni kuriata, pengalaman negara on, bagaimana masa-masa pandemi on. Mungkin songon ni Paulus ijon ibagas na hurang bahat. Ya, hurang ganup, ya, hurang ekonomi, boi do hurang pendidikan halani situasi daring-daring on, boi do hurang ganup na hurang. Boi do mungkin hurang homa ni kekompakan, boi do terjadi sada ni situasi yang baen. Martandang pe payah. Kan ai do. Tetapi hape ni bani haganupan kondisi ai, jangan membuat kita semakin jauh dari Tuhan. Jangan membuat kita berdosa dan bersungut-sungut. Mari kita mangidah haganupan na masa on supaya kita dilatih dengan mengandalkan Tuhan. Boi do ihorjahon kita haganupan ai dalam suka dan duka, dalam kurang dan juga berkelimpahan. Kuncinya di sana. Bagaimana kedekatan kita dengan Tuhan. Dan itulah kualitas kehidupan kita. Sekalipun kondisi silih berganti, situasi tidak seperti yang kita harapkan. Mari seperti pengakuan Paulus ijon, aku telah belajar mencukupkan diri dalam segala keadaan. Bersyukur dalam keadaan sekeadaan. Ya, bersyukur, tidak marah-marah, tidak bersungut-sungut, dan tidak berdosa karena kondisi situasi yang kita alami bani masa-masa pandemi on. Dob ai kesaksian ni Paulus manobut bani ayat 19, isobut ijin sonon tene. Tapi gokan ni Naibatangku do sagala na porlu bani nasiam, domu bani habayakonni na sangap ai ibagas Kristus Jesus. Ya. Gokan ni Naibatangku do sagala na porlu bani nasiam. Hanya persoalan sekarang, Inang, bagaimana kita mengimani, mengamini teks ayat 19 on. Dunia kena imbas Covid. Mungkin keluargata, mungkin kuriata, mungkin haganupan lingkunganta kena imbasnya. Tertatih-tatih do hita panorang on dalam segala situasi, dalam segala keadaan. Tapi Tuhanta manopang hita ijon ayat 19 tene. Gokan ni Naibatangku do sagala na porlu bani nasiam. Ini bisa kita imani kalau kita tidak mengandalkan diri kita, tidak mengandalkan hajolmaonta, hanya mengandalkan Tuhan. Dan apapun yang kita hadapi, Tuhan akan menyempurnakan, manggoki haganupan na porlu banta. Halani ai, jangan terlalu khawatir bani kehidupan on. Mari percaya, mari yakin akan Tuhan, tetap marmalas ni uhur bani kondisi na sonnaha pe. Bani haganupan ai Paulus mangkatahon itutup bani 20. Anjaha hasangapon ma bani Naibata Bapanta in, ronsi sadokah ni dokahni. Hasangapon ma bani Naibata Bapa, ronsi sadokah ni dokahni. Tetaplah Tuhan termulia. Tetaplah Tuhan dipuji. Tetap Tuhan kita hormati, kita sanjung, age bani kondisi na sonnaha pe. Sekali lagi, firman ini menyokong, menguatkan kita, tetaplah marmalas ni uhur. Tetap margogoh ibagas Tuhan. Kalaupun keadaan ini tidak seperti kita harapkan, tapi firman Tuhan na ipadas ni bani Paulus hu kuria Pilippi menopang kita, dan biarlah seperti pengakuan Paulus, segala perkara dapat kutanggung dalam Dia yang berikan kekuatan kepadaku. Selamat mengandalkan Tuhan, janah tetap ibagas na marmalas ni uhur. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan, hataMu pagolpahon hanami. Ase tongtong mampu hanami, Tuhan, marmalas ni uhur. Atap sonnaha pe situasi kondisi na idompakkon hanami. Memang mahol do anggo secara hajolmaon. Anggo sesuatu hal terjadi di luar yang kami inginkan, apa yang kami harapkan tidak tercapai, terkadang bisa membuat kami, Tuhan, bergumul. Tetapi lewat firman Tuhan dan juga pengalaman Rasul Paulus menyadarkan kami, ya Tuhan, bagaimana kami anak-anak-Mu juga sebagai inang dimampukan marmalas ni uhur bani kondisi na sulit pun. Sebagaimana Paulus tengah-tengah kepenjaraannya, ketertutupannya, dia mampu bersukacita dan memanggil orang lain untuk juga bersukacita. Urupi Ham ma hanami, Bapa, togu Ham ma hanami, karena kami tahu, Bapa, segala sesuatu dalam Tuhan dimungkinkan, dan malas uhur nami, Bapa, pitah ibagas Ham do tongon. Togu Ham ma hanami, Bapa, ase mampu hanami tongon menghadapi haganupan na masa on. Janah margogoh hanami tongon ibagas Ham. Lewat pengalaman ni kuria Pilippi pangingatkon hanami, Tuhan, bagaimana jemaat Pilippi mempedulikan, berbagi, memperhatikan hubani Rasul Paulus yang sedang terpenjara. Ajar kami juga, Tuhan, tengah-tengah kehidupan kami, keluarga kami, gereja kami, masyarakat kami, untuk senantiasa saling mempedulikan, saling memperhatikan, saling menopang, saling menyokong, Tuhan, sehingga tangkas bannami na sada do hanami ibagas Ham, dan juga sebagai buah-buah daripada penginjilan na domma das bannami. Sihol ma hanami, Tuhan, patandahkon in, bahasa na domma ijalo hanami hataMu, maningon marbuah do hanami, sebagaimana jemaat Pilippi yang sudah memberikan buah-buah yang manis dan dinikmati Paulus dan juga orang-orang di sekitar mereka. Ham ma tongon, Tuhan, sipujion nami, Ham ma sipasangapon nami, Bapa, dan kami sungguh dikuatkan, dikenyangkan, ditopang oleh firman Tuhan, bahwa Tuhan mencukupkan segala sesuatu yang kami perlukan seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih, Tuhan Yesus. Biarlah kami tetap merasakan sukacita, malas ni uhur ai, karena Tuhan senantiasa ada bersama-sama dengan kami dan tidak pernah meninggalkan kami. Malas uhur nami, Tuhan, ibagas na mangirikkon Ham, mamuji Ham sadokah goluh nami. Amen. Dear, puji hita ma Tuhanta marhitei dodingta nomor 241, ayat 1 pakon 2. 241 ayat 1 pakon 2, dodingkon hita ma. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon jolma manisia in humbani hamagoan in. Malas do tong uhurhon bani Jesus na bujur, pasirsirhon hagoluhan, bakuna i hamagoan haganupan dosakin. Sai isasap Jesuskin. Ujung hita ma kebaktianta ibagas panorang on, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami babai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas ma banta haganupan inang, salam sehat, Tuhan memberkati.